Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar kabira. Walhamdulillahi katsira. Wa subhanallahi bukratan wa asila. Alhamdulillahil azim jalaluh, al-kathiri nawaluh, al-mabsuti fil wujudi karamuhu wa ifdaluh. Hamdan yastamirru takraruhu fi kulli hin, wa tantashiru barakatuhu fil ayyami wasyuhuri wassinin. وتجدد به في أيام جمعنا وأعيادنا غوامر إسعادنا وإمدادنا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة معلنة بها اللسان ومصدقة بها الأركان والجنان وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله وأمين وحيه الذي تعين على الأمة تصديقه وقبوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد ما تنفس صبح المسرة عن وجه سعيد في كل جمعة وعيد وعلى آله وصحبه السالكين سبيله في كل وصف حميد وفعل سديد. أما بعد عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله الكلمة الجامعة والتذكرة النافعة التي تضمنت قواعد الدين وأوقفت أربابها من السعادة الكبرى على حق اليقين، ألا وهي الامتثال لما به الله أمر والانتهاء عما عنه نهى وزجر. وقد افترض الله عليكم في هذا العيد زكاة الفطر ووعدكم عليها جزيل الأجر، فبادروا بأداها واستثمروا حالي جناها، وهي صاع من غالب قوت البلد واجبة على كل والد وما ولد. وقد قيل إن قبول شهر رمضان معلق بأداها. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, di hari yang lalu kita diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk berpuasa, dan di hari ini kita dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala untuk berpuasa. Hari ini kita disunnahkan untuk memakai wewangian, untuk berhias, memakai pakaian yang bagus, serta menampakkan kebahagiaan kita di hari kemenangan. Namun yang perlu kita tanyakan kepada diri kita sendiri adalah apakah kita tergolong sebagai orang-orang yang menang? Apakah Ramadan menjadikan kita semakin bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala? Yang perlu kita tanyakan kepada diri kita sendiri, apakah Ramadan menjadikan kita semakin taat kepada Allah Subhanahu wa taala? Apakah Ramadan menjadikan kita mampu mengendalikan hawa nafsu kita sehingga kita memiliki rasa takut yang menjauhkan kita dari perbuatan-perbuatan yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala? Di dalam Al-Futuhat Al-Aliyah disebutkan laisal id liman labisal jadid, bukanlah hari raya untuk seseorang yang hanya memakai pakaian yang baru. Innamal id liman ta'atuhu lillahi tazid, akan tetapi hari raya adalah untuk mereka yang ketaatannya kepada Allah Subhanahu wa taala bertambah. Laisal id liman tajammala bil malbusi wal markub, bukanlah hari raya untuk seseorang yang hanya memperindah dirinya dengan pakaian yang baru, memperindah dirinya dengan kendaraan yang bagus,
innamal 'id liman ghufirat lahud dzunub, akan tetapi hari raya untuk mereka yang mendapatkan ampunan dari Allah Subhanahu wa taala. Suatu ketika ada seseorang yang datang kepada Amirul Mukminin Sayyidina Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah di hari raya, dan orang tersebut mendapati Ali bin Abi Thalib sedang memakan roti tanpa lauk pauk. Maka lelaki tersebut berkata, ya Amirul Mukminin, hadza yaumun 'id wa anta ta'kul hadzal khubus. Hari ini hari raya dan engkau hanya makan roti seperti ini. Maka beliau menjelaskan kepada kita, hadza al-yaum lana 'id. Hari ini bagi kita adalah hari raya. Wa ghadan lana 'id, dan esok bagi kita juga hari raya. Wa kullu yaumin la na'sillah, dan setiap hari di mana kita tidak bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala, maka itu adalah hari raya bagi kita. Beliau menjelaskan kepada kita makna hari raya, di mana hari raya adalah seseorang yang semakin taat kepada Allah. Hari raya adalah bagi mereka yang berhasil menundukkan hawa nafsunya, tidak bermaksiat dan tidak melakukan perkara-perkara yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, kita baru saja keluar dari suatu madrasah yang bernama Ramadan. Ramadan adalah madrasah yang banyak memberikan pelajaran bagi kita. Di bulan Ramadan, setiap malam kita diperintahkan untuk niat berpuasa, di mana pelajaran penting daripada niat tersebut agar kita tidak melakukan suatu amal perbuatan kecuali dengan niat yang saleh. Bahkan perkara mubah yang bukan daripada bagian ibadah, jikalau kita niatkan untuk bertagarrub kepada Allah Subhanahu wa taala, akan mendatangkan pahala daripada Allah Subhanahu wa taala. Ramadan mendidik kita menjadi manusia yang lebih bertakwa kepada Allah, di mana Allah memerintahkan kita berpuasa, la'allakum tattaqun. Sayyidina Ali ketika ditanya apa itu takwa, beliau menjelaskan al-khaufu minal jalil. Orang yang bertakwa itu yang memiliki rasa takut kepada Allah, rasa takut yang menjadikan kita menjauhi perbuatan dosa, rasa takut yang menjadikan kita menggagalkan perbuatan-perbuatan yang diharamkan oleh Allah. Waliman khafa maqama rabbih, orang yang takut kelak akan dihadapkan di hadapan Allah. Wa nahan nafsa anil hawa, dan takutnya itu menjadikan dirinya tidak mengikuti hawa nafsunya, maka Allah akan memberikan kepada orang tersebut fa innal jannata hiyal ma'wa, tempatnya yang dituju adalah surganya Allah Subhanahu wa taala. Wal amalu bitanzil, bertakwa juga mengamalkan apa yang diturunkan oleh Allah, apa yang diperintahkan oleh Allah kita kerjakan, dan apa yang dilarang oleh Allah kita jauhi. War ridha bil qalil, merasa cukup ridha dengan pemberian Allah walaupun itu sedikit. Wal isti'dad li yaumir rahil, dan kita memiliki persiapan untuk keluar dari dunia ini untuk menuju ke alam yang kekal, ke akhiratnya Allah Subhanahu wa taala. Ramadan juga mendidik kita untuk lebih taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Ramadan mendidik kita untuk ikhlas dalam beramal. Ketika kita berpuasa, kita rela meninggalkan makan dan minum, meninggalkan sesuatu yang kita sukai. Demi siapa? Demi Allah. Di bulan suci Ramadan kita sedang membuktikan kecintaan kita kepada Allah, rela berkorban untuk Allah, meninggalkan makan dan minum untuk Allah. Oleh karena itu pahala yang Allah berikan kepada orang yang berpuasa sangatlah besar. Sebagaimana difirmankan oleh Allah di dalam hadis qudsinya, illas siyam, ketika Allah menjelaskan setiap amal ibnu Adam itu akan kembali untuknya terkecuali puasa. Fa innahu li, itu untukku, wa ana ajzi bihi, dan Allah yang akan mengganti, yang memberikan imbalan kepada orang-orang yang berpuasa di jalan Allah Subhanahu wa taala. Ramadan adalah madrasah yang mendidik kita untuk lebih bersabar.
sabar dalam taat kepada Allah, rela tidak makan dan minum, dan tidak melakukan perbuatan-perbuatan yang membatalkan puasa mulai dari terbitnya fajar hingga terbenamnya matahari. Sabar dalam meninggalkan hal-hal yang diharamkan oleh Allah. Orang yang berpuasa meninggalkan ucapan-ucapan yang buruk, meninggalkan mencaci, memaki, menggonjeng. Orang yang berpuasa menjaga matanya, karena selain kita diperintahkan puasa secara zahir, kita juga diperintahkan puasa secara batin. Menahan hati kita daripada permusuhan, menahan hati kita daripada su'dhan, menahan lisan kita daripada umpatan, cacian, makian, menahan tangan kita, kaki kita, perut kita, hati kita dari perkara-perkara yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Apa yang kita pelajari di bulan suci Ramadan hendaknya kita pegang teguh dan juga kita terapkan dalam kehidupan kita di luar bulan suci Ramadan. Jangan sampai kita hanya menjadi seorang hamba yang hanya taat kepada Allah di bulan Ramadan. Jangan sampai kita hanya menjadi seorang hamba yang saleh, ketika datang bulan Ramadan dan keluar daripada bulan Ramadan kita meninggalkan amal-amal yang baik. Di luar Ramadan kita harus tetap menjaga lisan kita, menjaga pandangan kita, menjaga pendengaran kita, menjaga kaki kita, menjaga tangan kita, menjaga hati kita. Tunjukkan bahwa puasa kita semata-mata karena Allah, dan Ramadan menjadi madrasah yang merubah kehidupan kita menjadi lebih baik. Apa yang kita lakukan di bulan suci Ramadan hendaknya kita istiqomahkan di bulan-bulan berikutnya, agar kita senantiasa menjadi hamba yang taat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, agar kita menjadi seorang hamba yang terus diangkat derajatnya oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Berapa banyak orang yang di luar bulan suci Ramadan dia jarang masuk ke masjid. Berapa banyak orang di luar bulan suci Ramadan jarang menunaikan ibadah sholat berjamaah di masjid. Namun di bulan suci Ramadan ia diberikan taufik oleh Allah, kemauan melaksanakan sholat 5 waktu berjamaah di masjid. Maka yang seperti ini harusnya kita pertahankan, karena di Ramadan orang yang bersolat jamaah mendapatkan 27 kali lipat derajat yang lebih mulia daripada sholat sendiri. Begitu juga di luar bulan suci Ramadan. Mereka para kekasih Allah yang memiliki derajat yang tinggi adalah orang-orang yang senantiasa berusaha melaksanakan sholat berjamaah di masjid. Bahkan musibah bagi mereka jikalau kehilangan sholat berjamaah. Sebagaimana diriwayatkan oleh Abdullah ibnu Mas'ud, beliau melihat orang yang tidak mampu berjalan datang ke masjid, wa huwa yuhadi bainar rajulain, jalan sambil bersandar kepada 2 orang, karena lemahnya badannya tidak mampu berjalan tapi tetap melaksanakan sholat berjamaah di masjid. Kenapa? Karena mengetahui keutamaannya sholat berjamaah, raghbatan fi tahsili thawabiha, dan memiliki keinginan yang besar untuk mendapatkan pahala yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Bahkan tak sedikit dari mereka yang menangis dan menyesali jikalau sampai mereka tidak bisa melaksanakan sholat secara berjamaah. Di dalam kitab Tanbihul Ghafilin diriwayatkan Sayyidina Al-Hatim Al-Asam, suatu hari beliau pernah tertinggal sholat secara berjamaah 1 kali. Sebagian daripada sahabatnya datang ke rumah beliau bertakziah. Beliau pun menangis dan beliau berkata, andai saja saya memiliki seorang anak yang meninggal dunia, setengah daripada penduduk desa ini akan bertakziah ke tempat saya. Tapi ketika saya kehilangan jamaah, hanya ada segelintir orang, sebagian daripada sahabat saya yang bertakziah kepada saya. Dan beliau berkata, sesungguhnya andai saja saya mendapatkan musibah seluruh anak-anak saya meninggal dunia, maka musibah itu lebih ringan daripada saya daripada kehilangan sholat berjamaah. Begitulah keadaan kekasih Allah. Mereka berjuang untuk meneladani Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, senantiasa berpegang teguh kepada sunnah-sunnahnya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala,
Di hari yang fitri ini tentunya kita berharap puasa kita dan amal ibadah yang kita lakukan di bulan suci Ramadan kita lakukan dengan imanan wahtisaban, sehingga kita mendapatkan pengampunan sebagaimana yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan alangkah baiknya bagi siapapun di hari ini yang masih memiliki hubungan yang terputus, masih memutus tali silaturahmi, atau mungkin ada di antara kita yang masih bermusuhan dengan orang lain, atau kita pernah menzalimin orang lain, berbuat salah kepada orang lain dan kita belum meminta maaf, maka hendaknya di hari yang mulia ini mari kita sambung kembali tali silaturahmi kita. Mari kita meminta maaf kepada orang-orang yang kita memiliki salah kepada mereka, orang-orang yang pernah kita zalimi. Jangan sampai kita menjadi orang yang muflis, orang yang bangkrut, sebagaimana dijelaskan dalam haditsnya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khususnya kepada kedua orang tua kita. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah, hari ini ada jutaan mata yang menangis, merindukan hari raya bersama dengan kedua orang tua mereka. Duhai anak yang masih memiliki orang tua, hari ini ada jutaan mata yang menangis, rindu untuk mencium tangan kedua orang tua mereka. Hari ini ada jutaan mata yang menangis, rindu untuk meminta maaf kepada kedua orang tua kita. Maka jangan sampai kita menjadi seorang anak yang menyia-nyiakan orang tuanya. Allah Subhanahu wa ta'ala memerintahkan kita menyembahnya dan tidak menyekutukan Allah. Wa'budullaha wa la tusyriku bihi syai'a wa bil walidaini ihsana. Dan kepada kedua orang tua berbuat baiklah, berbaktilah kepada kedua orang tua. Berbakti kepada kedua orang tua memiliki kedudukan yang besar di sisi Allah. Bahkan seorang anak berbicara kepada kedua orang tuanya saja diatur oleh Allah di dalam Al-Quran. Fala takun lahuma uff, jangan pernah ucapkan kepada orang tuamu. Wala tanharhuma, jangan kau berbuat buruk baik dengan ucapan atau perbuatan kepada kedua orang tuamu. Jangan angkat suaramu, jangan bentak orang tuamu, jangan kasari kedua orang tuamu. Wa qul lahuma qaulan karima. Dan Allah perintahkan agar kita berbicara kepada kedua orang tua dengan lemah lembut, dengan penuh kesopanan. Lihat bagaimana kedudukan orang tua di dalam agama. Kita diperintahkan untuk berbuat baik. Berbakti kepada kedua orang tua adalah amal yang paling dicintai oleh Allah. Sayyidina Abdullah ibnu Aun radhiyallahu ta'ala anhu, suatu hari beliau pernah dipanggil oleh ibunya, dan beliau menjawab panggilan ibunya dengan raf'is saut, dengan suara yang keras. Tujuannya bukan membentak agar ibunya dengar, tapi ketika dia ingat dengan wala tanharhuma, ia merasa takut karena suaranya lebih tinggi daripada ibunya. Ia merdekakan dua budak di jalan Allah sebagai tebusan atas angkat suaranya di atas suara ibunya. Begitulah keadaan orang-orang yang soleh. Jangan sampai kita menjadi seorang anak yang durhaka kepada kedua orang tua. Berbakti kepada kedua orang tua adalah amal yang dicintai oleh Allah. Berbakti kepada kedua orang tua adalah salah satu sarana yang bisa memasukkan kita ke dalam surganya Allah Subhanahu wa ta'ala. Nabi Muhammad dalam haditsnya beliau bersabda, raghima anfu, thumma raghima anfu, thumma raghima anfu. Nabi Muhammad berkata, sungguh hina, sungguh hina, sungguh hina. Para sahabat bertanya, siapa yang hina ya Rasulullah? Maka Nabi pun menjawab, man adraka abawai indal kibar, siapa yang mendapati orang tuanya di masa tuanya, ahaduhuma au kilaihima, salah seorang daripada mereka atau dua-duanya, falam yadkhulil jannah, tapi anak tersebut tidak masuk ke dalam surganya Allah. Yang artinya, jikalau kita merawat kedua orang tua kita sampai mereka tua, kita berbakti kepada mereka, itu merupakan sarana yang menjadikan kita bisa dimasukkan ke dalam surganya Allah Subhanahu wa ta'ala. Seorang anak walaupun ia memberikan seluruh hartanya untuk orang tuanya,
berjuang mati-matian untuk orang tuanya, dia belum mampu membalas jasa kedua orang tuanya. Sayyidina Abdullah ibn Umar ketika melihat seorang anak yang menggendong ibunya saat tawaf, beliau bertanya, siapa yang kau gendong? Ibuku, wahai ibnu Umar. Apakah saya telah membalas jasa ibuku? Maka Abdullah ibn Umar berkata, tidak, kau tidak mampu. Bahkan kau tidak mampu membalas satu rasa sakit dari sekian banyak rasa sakit yang dialami oleh ibumu saat melahirkan dirimu. Walakinnaka ahsanta, akan tetapi perbuatanmu ini baik. Dan orang yang baik tentu akan diberikan ganjaran yang besar oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud, suatu hari ibunya di waktu malam pernah meminta kepada dirinya untuk mengambilkan air. Ibunya haus. Dan dahulu air tidak tersedia di rumah-rumah orang. Dalam keadaan ngantuk, capek, dia keluar dari rumahnya mengambilkan air untuk ibunya. Sampai di hadapan ibunya, ia dapati ibunya sudah terlelap tidur. Ia tidak bangunkan. Ia berdiri membawa tempat air atau gelas air tersebut di hadapan ibunya sampai waktu subuh. Karena apa? Menginginkan berbuat ihsan, berbuat baik kepada orang tuanya. Hari ini kita yang menjadi seorang anak, bagaimana keadaan kita dengan ibu kita? Saat ibu kita mungkin meminta minum atau meminta makan di waktu malam, apakah kita bergegas mengambilkan makan atau membelikan makan untuk orang tua kita? Atau bahkan mungkin kita malah berkata, tunggu sampai esok hari wahai ibu. Ketahuilah ketika kita kecil, kita terkadang membangunkan ibu kita di setengah malam, di sepertiga malam, karena kita kelaparan, kehausan. Ibu kita dalam keadaan capek bangun dan menyusui kita, tidak membiarkan kita lapar, tidak menunggu sampai esok hari. Maka seorang anak sebesar apapun yang ia berikan kepada orang tuanya, dia tidak mampu untuk membalas jasa seluruh orang tuanya. Duhai anak yang terkadang masih membentak orang tuanya, duhai anak yang terkadang bicara dengan orang tua tanpa sopan santun, ingatlah orang tuamu semakin hari usianya semakin berkurang. Orang tuamu bukan berjalan menuju tambahnya umur, tapi berjalan menuju kurangnya umur. Duhai anak yang belum sempat berbakti kepada kedua orang tuanya, ingatlah saat ibumu mengandungmu, ia rela capek susah payah menggendongmu siang dan malam di dalam perutnya. Saat ibumu melahirkanmu, dia mempertaruhkan nyawanya. Saat engkau lahir, ia masih menyusuimu selama 2 tahun lamanya. Saat engkau lahir, ia masih mengeluarkan darah nifas. Masih ada rasa sakit yang tersisa dalam dirinya. Saat dirimu kotor, orang tuamu yang membersihkan dirimu, membersihkan badanmu dan pakaianmu. Ingat bagaimana rasa takut ibumu di saat engkau sedang sakit. Ingat bagaimana ibumu dan ayahmu tidak tidur di waktu malam ketika tubuhmu panas. Ketika engkau sakit, mereka khawatir, mereka bergegas membawamu ke dokter. Mereka bahagia dengan kebahagiaanmu, dan mereka lebih sedih daripada kesedihan yang menimpa dirimu. Lihat betapa besarnya perhatian orang tuamu, bagaimana perjuangan ayahmu siang dan malam mencari nafkah untuk menghidupimu, untuk menyekolahkanmu, untuk memenuhi semua kebutuhanmu. Ingatlah di saat ayahmu marah kepada dirimu dan saat engkau berbuat salah, ayahmu marah, terkadang mengangkat suaranya atau terkadang memukulmu dengan pukulan yang ringan, tapi di dalam hatinya ia menangis, tidak tega dengan pukulan yang ia lakukan kepada dirimu. Namun ia harus berbuat demikian agar engkau lebih beradab menjadi seseorang yang baik di kemudian hari. Mari di hari yang fitri ini kita minta maaf kepada siapapun yang kita pernah berbuat salah, khususnya kepada kedua orang tua kita. Semoga Allah Subhanahu wa ta'ala menerima seluruh amal ibadah kita di bulan suci Ramadan, menjadikan kita anak-anak yang berbakti kepada kedua orang tua, dan dijadikan anak-anak kita pula anak-anak yang berbakti kepada kedua orang tua. Dan semoga tidak keluar dari bulan suci Ramadan kecuali kita tergolong sebagai orang-orang yang diampuni dosa-dosanya oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Ja'alana Allah wa iyyakum minal a'idin wal faizin wal makbulin
ونسأل الله أن يوفقني وإياكم للإخلاص في الأقوال والأعمال ويكتبنا في ديوان من قبله من أهل الكمال ويديم مسراتنا في سبيل مرضاته ويجعل هذه العيد عائدة علينا وعليكم في المزيد. وإن أشرف الكلام وأحسنه وأبين النظام وأتقنه كلام الله القديم الهادي إلى صراط المستقيم، فقد قال في ذلك اللفظ القويم: فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وفقنا الله وإياكم لحفظ حق هذا الكتاب وأداء ما له من آداب وهدانا للعمل به إلى طريق الصواب. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولوالدينا ولوالديكم وجميع المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. اللهم صل وسلم وزد ودم وأنعم وتفضل وبارك بجلالك وكمالك على زين عبادك وأشرف عبادك سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ورضي الله تبارك وتعالى عن كل الصحابة أجمعين. الله أكبر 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 كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. الحمد لله العالم بما أصره العبد وأعلنه، الكريم الذي خلق الوجود وأحكم صنعه وأتقنه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة عبد أقر له بالتوحيد وآياته البينة. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله جامع المحاسن فما أحسنه. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ما تكرر ذكرهم على الألسنة. أما بعد، يا معشر الإخوان الحاضرين في هذا الزمان والمكان، أوصيكم ونفسي بتقوى الله الجامع لما فيه سعادة المرء في الدنيا وأخراه، وهي امتثال أوامره واجتناب زواجره. وأذكركم عظيم نعمة الله عليكم وما وجهه من خير إليكم، وأحثكم الحث التام على أداء واجب شكر ذلك الإنعام. فاشكروا الله على ما خولكم من إفضاله وأمدكم به من جوده ونواله. وقد قدمت عليكم عيد ويوم سعيد أعادها الله عليكم محض منة وإفضال، تطول بها عليكم ذو العزة والجلال، فاستقبلوها بنيات صالحة وهمم عالية راغبة في المتاجر الرابحة. وقد دعاكم الحق في كتابه إلى ما يوجب لكم شريف ثوابه من الصلاة والتسليم على نبيه ورسوله الرئيف الرحيم، بعد أن أخبرنا أنه يصلي هو وملائكته عليه، فقال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. فأجيبوا عباد الله داعي مولاكم إلى ما دعاكم إليه، وصلوا وسلموا على من توجب له الصلاة الفوز والزلفى لديه، أشرف المرسلين وأفضل عباد الله أجمعين، سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله الصادق الأمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين، عدد أضعاف صلوات المصلين والمصلين، وعدد أضعاف ذكر الذاكرين والذاكرين. وخص بشريف تلك الصلاة والتسليم أفضل الصحابة وأكرمهم
وأقربهم إلى المصطفى وأعلمهم السالك في حب الله ورسوله أقوم الطريق سيدنا أبا بكر الصديق وأدخل في بركات تلك الدعوة والصلاة السيد الصادق في حب الله وحب رسول الله الموفق للصواب سيدنا عمر بن الخطاب وسيد الذي بلغ من مراتب الإحسان ما يرجح له به عند الله الميزان سيدنا عثمان بن عفان والإمام الذي بلغ في الشرف أعلى المراتب سيدنا علي بن أبي طالب وجميع أصحاب رسول الله الذين بلغوا من الشرف أقصاه لا سيما بقية العشرة الذين بشرهم النبي بالجنة والمغفرة طلحة وزبير وعبد الرحمن بن عوف وسعد وسعيد وعامر بن الجراح وجميع من شملته دائرة الفلاح والصلاح والسيدين الكريمين سيدنا الحسن وسيدنا الحسين وأمهما الزهراء بنت سيد الكونين وجميع أزواج رسول الله وعطرته والثابتين على حبه ومودته لا سيما سيدنا حمزة والعباس ومن أقرب أحبهم من خيار الناس اللهم ارزقنا حبهم ويسر لنا قربهم وجعلنا بهديهم مهتدين وبهم في جميع أحوالنا مقتدين يا رب العالمين اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات ووفقنا أجمعين للأعمال الصالحات والنيات الصالحات برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم يا من إليه ترفع الحاجات وبرعايته تدفع المهمات وبعنايته تسد الفاقات وقفنا على أعتاب فضلك طامعين ورددنا إلى أبواب فضلك راغبين حملنا إليك حسن الرجاء فيك وجمعنا عليك صدق الالتجاء إليك وقد دعوناك بألسن ناطقة ورجوناك بأفئدة من الخوف منك خافقة نؤمل منك تحقيق ما رجوناه وعفو ما جنيناه وقبول ما عملناه وإجابة ما دعوناه وقد برزنا في مصلى العيد طامعين في المزيد ورجاؤنا فيك أن تعيد علينا هذه الأعياد في صحة كاملة وازدياد في الأرواح والأجساد سنين بعد سنين وأعواما بعد الأعوام في جميع البر والإنعام تتنعم به الأرواح والأجسام يا أرحم الراحمين وارزقنا الاعتمار بقولك الجامع المكنون إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر. الفاتحة.